Yeah, ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst hi channel mi ta ni khomela for moya lowu baku hayi like it's too much, the wind is too much. Mi ta ni khomela if wo disturb nyana, but loko wu kha wu increase ni ta zama ku va ni ni tshinela ekusuhani na mic and stuff like that. Yeah, so video, of course, it was requested by various people. Loko ni cheka ti-comments, ku na ti-vlog leti nga hundza, ni vona va kha va kombisa ku tlhela yi tlhela kambe Master T. So the issue one nga koti tlhela because a ku nga ri clean, and obviously the only interesting vlog ku ta va ku ni nghena hi le xikarhi. Yeah, of course, ka siku namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi various topics here. As you can see there, ta hi kha hi vulavula hi psychology, and then from there hi ta hi kha hi vulavula na hi Philani. I think swo hetelela hi kha hi hetelela hina. Yeah, as you can see, xi herini manjeni, like it's also clean, very very clean. It's very very clean, as you can see. It's not good enough, and there's one person. It's good enough so ku nga tlangeka manjeni and stuff like that. Yeah, so of course hi ta hi kha hi hetelela hi Gagash. Loko suka Philani hi nghena ka Gagash. So ku clean, the place is clean, as you can see. Leyi n'wa mi kha mi ku mi lava ku yi lava and stuff like that. So I think we'll also do some sort of a mini thumbnail. I think, oh, thumbnail and stuff like that. It's also clean, very very clean, as you can see. Yeah, hi ta hi kha hi sungula ka Psycho. So as you can see kwalano, loko hi fika hi pfula ka Psycho, i fika a posta a post here. No hlamala mina, ni fika ni vona a fa tsala ku tibomo ti le ndleleni, lani lani i ri lani lani Giftoro a xo bela ku dlaya. As you can see, leswi kombisa ku he's sending message of support to DJ Gift, as you can see. So i ku kombisa vumunhu sweswo, so swi kahle swinene. At least Psychology i endle swin'wana, hambi sweswi hi swi vona ku a nga koka album, ku loko already a kombisini ku why a fika nga kona ka album, and the main reason a ku ri ku i ti-finances and travels and stuff like that. But already ka previous vlog hi swi hlamuserini ku sweswo a ku ngo va much of an issue, to be honest, because DJ Gift in a mobile studio, so hi nge ngheni ngopfu that deep and stuff like that. But already a hi kombisini. So hi leyi, guys, like, I mean, the place, entire place hi leyi hinkwayo. As you can see, it's clean enough, it's good, it's good. A ka ha ni di waste ngopfu nkarhi. Yeah, ku nga ze ku ta swi yize kwalo fika swi hi notice, obviously. So fiki ni va fast ma yi kuma yana mhaka leyi. So Psychology, as you can see, i kombise vumunhu, swi kahle. Mina ni nga vula ku Psycho, I'm very very impressed. Hey, munhu ta famba wana foni yi fayeka kwala na ta yi kuma ku mali yo xava yin'wana foni yar ma loko mo va mi kha mi vona ti-advertisements, maybe I can afford another phone. Mi nga skip, guys, mi hi support, mi nga skip. Maybe ni nga kota ku va ni afforda another cell phone. Yeah, so swi kahle, ni nga vula tani ku Psycho wa impress. So hosi Ngove na yona maybe yi nga endla swin'wana, yi n'wi support-a whatever manner yi can, like through ku inana ti ku share. At least loko u share hosi Ngove, swi ta swi antswini than doing nothing. Sweswi a hosi Ngove swo ndlela ku a dyi n'wi tivi na DJ Gift, maybe a yi share, at least ni vona ku swi ta twisiseka nyana, swi ta kha swi antswa. Xindhawana lexi a mi nga hleketa a hinde hi xona the other vlog, hi hinde hi ko London, so ni nge he tlheli ngopfu le na pause. Ni nga ba loko ni vona ku vanhu va nga zi va suspecta and stuff like that, yi nga boha pause, even then hi hindza, obviously. So hosi Ngove, hopefully yi ta va yi kha yi endla something, at least yi ta yi kha yi endla something and stuff like that. Yeah, loko hi hindza laha ya ka Philani, so Philani yi sungule khampani. Eyi, ni hlekini nyana, mara swi kahle, ni ngo swi kahle, but swi ni hlekisini nyana, to be honest. I'm not going to lie, swi ni hlekisini. So loko loko gym-weni, as you can see, swi kahle swinene. So mhaka leyi ni hlekisini nyana, to be honest. I was not expecting it and stuff like that. So as you can see here, there's a Philani Music Production. So hi nga vula ku swi kahle swinene leswi ngo yi nga swi endla. A ni teki n'wana video loko se va loko ni tolovela, and then ni kota ku hundza mpimo. Guys, sorry for that, a swi nga ri necessary ngopfu ku ni reply. Ma yi vona mhaka leyi? So yi sungulini khampani. So khampani leyi yi kahle ku va yi sunguriwini, because sweswo vula ntsena ku ta hamba ku va na ti-contracts within, swi ta pfuna, because ni vona u nga kha u kombisa ku if already ngwenya la ka yina a yi registerini, i nge endle ti-contract. Na vanhu vo fana vo Papa Rhulani. So which means inge a hi manager Papa Rhulani because yo n'wi use hi ndlela yin'wana a tirha kahle phela. Of course ku hava munhu wo pfumala swihoxo. Na the new manager yi na swo swihoxo ha swi vona swihoxo swa kona. Sweswi swa alcohol ku mali yi to dyiwa ku nge endliwi nchumu ha swi vona. Unless if yo improve obviously. So un'wana na un'wana munhu i na swona swihoxo. Ma yi kuma yena mhaka leyi. So a tirha kahle mara sweswi wa swi kahle because sure ku ta vheta a va nghena ka ndzeni ka contracts ka contract, sorry. Ixi, munhu a kha a vulavula at times ku na ti-error. Lomu ze mi twa ti-error guys ka ti-videos ta mina ku va ku ri error ya real. So ti-error letiya loko mo fika mi vona ti-video ni va ku ni ti edit kunene, in most cases mi tlhela mi kuma ku ni re-record again. So unfortunately a ni la ku yi khata video swi ta ni dyela ngopfu nkarhi and stuff like that, ende ka hisa sweswi. I'm battling loko yo ze yi ku 40 degrees Celsius swi endleka yi cancel. Loko yo cancel hi nge endli multiple view. Sweswi ni va ni le multiple view ho ni ba screenshot la mi swi vona ku ma kha ni vona yini mina hi lexi kwala ka point ya 6 minutes ya ala oh yi bile mi ta mi kha mi swi vona ku ni va ni kha ni swi vonisa ku yini eka foni ya mina. So laha hi suka kona hi le, as you can see, hi le xa le stadium le. A ni nge he tlheli kambe ni risk-ini. I'm not going back again. This was a huge risk. A ni swi tiva ku what if no hlangana yin'wana ngwenya yi fika yi ni notice. So fortunately enough vayisa lava a va swi landzeli swa YouTube, so swi ve kahle at least. Swi ve kahle swinene. So ha hi to congratulations to Philani, swi kahle swinene. Hi n'wi vuxela tinhlahla hi ku phela a ngo dyiwa ngo ka Papa Rhulani, like he tried his best. Yeah, even then of course hi hindza hi hetelela hi Gagash. Hey, Gagash mhaka ya yena na yona it's a little bit confusing. Oh, ka the last video a ni nga lava ku va ni nghenisa ngopfu my opinion, a ni nga lava ngopfu swa swicelecele la. So like to be honest, tanihileswi ni nga kombisa ku mina ni believe 80% ku i BMW ya yena, 20% is not easy. Reason yo va ze swi fika kwalano swo ni va na doubt ya 20% is because mi nga ma ehleketa was it Tiguan or what or T-Roc liya hi xavini ro sungula eyo ya liya ya blue. Mi nga ma ehleketa koho ni ve ni yi delete la ka channel because ni ve ni swi vona ku a ri ku hembeleni. So movha liya a ni twisisi ku a ku ri ya mani liya. It's either Gagash yo xava even then a tsandze hi ti-finance even then a yi tlherisa, or a ku ri Brian, like the car ku ri ya Brian and stuff like that. So swa hi doubtisa. Leswi ni nga endla ku ze ni doubt mhaka post leyi nga fika yi tsala ka siku ra namuntlha. La nga fika tsala ku loko no admitiwa hi Friday ni ta va ni nga vabyi, ni ta va ni khome hi depression. Di-debit order dya ka BMW di ta ni siya na 45 rand ya Big Mac ntsena. As you can see leswi a nga fika kombisa swona kwalaha. So loko ku ri himpela leya khale yo tlhela movha swa ku na leyi a nga tlhela yi tlherisa, so swa Gagash swi tshembisi swona swona ho report hi ku hi ta ku yini a boheka, but mina ni va ni na ti-doubts ta mina about him. So obviously ma swi vona ku hi famba xinjhani. So this road leri nga ri tirhisa loko hi famba hi ze hi ya ngheni ka swinovanovani swin'wana, a hi fambi backwards here ni sure ku se ma swi twisisa and stuff like that. So how kahle video leyi swona yi fike yi ve positive ntsena ku vhele vhele Gagash hi nga ta n'wi siya hi ku mu rhandza ngopfu, hikuva na mina langutisa ku mi rhandza va mani. So obviously Gagash swo boha a tshama kha va kona because ma n'wi rhandza and stuff like that. Yeah, I think video yi helerile. Loko ku ri amukeza subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe button leri ma ri tiva ni hi lero hi rhelela hi ya hi ndi hala swifakini hala.